Na katsi gaw ndai hte rai nga gaw e. So, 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 Madu Yesu shangai sai da law. Re da, re da, so, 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 nang ni kaw naw tsun dan ra yaw, anhte. Re, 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 hka nang yu da sagu naw wa la, la, tsawm ai sagu hpe la, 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 la. Ndai re, hkau hpung kaja wa, tai wa, tai wa, hpung sa wa. Ndai wa sa. Ndai, ndai. So, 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 so. So, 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 so. Lam gaw, lam gaw, lam gaw. Sagu rem ai ni gaw, hpung sau dik ai sagu hpe e pawn let, shangai wa sai Ma Yesu hpang de sa du nawku ma ai. Hkristan tai wa ai shani kaw na, pyazat ni hpe, Hkrismat pyazat ni hpe myit dum dat ai shaloi, Madu Yesu hpe nawku daw jau ai kaw ngut mat mat re ai. Rai timung, Chyum laika hta tsun da ai lam ni hpe grau nna bung pre hku bai sagawn mat wa ai shaloi, Hkrismat pyazat ndai kaw garai n ngut ai hku re. Madu Yesu Hkristu yawng a matu shangai sa wa timung, dai aten e Madu Yesu Hkristu shangai ai majaw, grai myit kaji, grai pawt mayu, grai hkam sha mat ai ni mung nga ai, dai gaw Herod hkawhkam mung lawm ai hku re. Hpa majaw i nga jang, hkawhkam shangai sai nga ai majaw, shi shara shamat kau na majaw, Herod hkawhkam grai myit tsang mat sai re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu yawng a matu nga timung, nkau mi n lu kabu ai. Madu Yesu Hkristu gaw yawng a matu mai kaja lam hte lam woi nga timung, nkau mi tinang a atsam, tinang a hpaji hpe kam ai majaw, langai wa karum ai hpe n hkap la ai aten re. Anhte Hkristan ni gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang, lam shagu hpe dang di na ngu myit let, yawng a matu shangai sa wa gaw, dai ni ndai kaw sa du nga langai hkrai a matu mung, akyu rawng ai lam rai na re. Lai mat wa sai 2017 ning ram hta byin ai mabyin rai timung, dai ni Karai Kasang la sa wa ai mai kaja chyeju, kabu gara chyeju gaw anhte yawng a matu re. Jahtum jalai, hkawhkam wa shi hpe n ju timung, Karai Kasang gaw shi hpe n ju ni hpe du hkra tsawra ai wa re.